Dance, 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 come xe, vecio? Insoma, dai, tenimo duro, te vedo ben. Grazie, anca mi te vedo in bota, fresco del coafer. Signor Tomaso, buongiorno. Signora, bondì, buongiorno. Varda che qualità i gamberoni. Boni gamberoni. Questo xe gnente rispeto a quelo che te go preparà mi. Ma se vien veder, vien veder pese, pese, bacalà, de tuto. Freschin. Freschin. Freschin, a tout le monde. A nialtri ne piaxe l'odor da freschin. Eh, sì. Sempre e comunque. Gavemo un debole, eh. Gavemo un debole pal freschin. Un retrogusto de vovo pese. Un retrogusto de vovo pese, esato, quelo xe el freschin. The freschin. The freschin, in English is the freschin. Dall'orchestra della Rai ae bande comunali. Atento, mi, cosa che te go preparà. Questo no xe pese giaponese, parché aparentemente sembra pese giaponese, ma in realtà xe pese venesian. Questo xe el totano, questi xe i gamberoni, queste xe capesante, questa qua se ciama ombrina. Me meto anca i guanti. Me pare che servizio, eh? Ah, sta atento. Sono lusingà. Sono lusingà. Semo fighe portoschei. Ciapa, tocia dove che ti vol, magna. Tocio qua, fià de wasabi, becaran. Provemo. Prova. Ah, xe proprio bon. Ah, ti vedi? Famene un altro, eh. Atento. Parché devi farlo in Rimini, vaporizo THC, al 3000 cabriolet, ma serate no ghe n'è. Cosa te par? E cusì ndemo avanti. Scolta, deso magno anca mi, però, eh. Sì. Che duro. Cosa ti fa? Ma intanto provo col gambaron. Dai, ca. Bono, se beca. No sparate sul DJ. Ocio che beca. Ocio che beca e nialtri bechemo. Maria Vergine, tropo, tropo. No sparate sul DJ. Giro i piati come el brodo. Me piaxe. Menarosto! Il vero Menarosto sono io. Mi diria più Menarasta che Menarosto, però dai. Più rosto che rasta, però, insoma. Ma se a gente no ga schei, no sparate sul DJ. Gnente in ordine, tuto fora posto. Menarosto, qua el fumo xe più bon del rosto. Menarosto.